O fewn y bag, oedd yna gwn. Ti'n gwisgo hwnna ti? Mae fe'n perfectionist sydd yn dda, ond hefyd sydd yn frustrating. Fi'n cael ei fynd i jobyn da hwnna. Bach o froth fel la? Ie. Fi'n ddim yn gwybod yn gwaniaeth. Voila. Athon ni'n brynu'r adeilad rhyw 2 flynedd yn ôl, fi a wraig Lisa, fel buddsoddiad i ddechrau. Mewn rhyw 6 mis ar ôl hynny, mi benderfynodd y tenant i adael, a oedd hynny nawr reit ar ddechrau cyfnod clo cynta yng nghanol Covid. Mae yna daliadau dyn ni'n neud i'r banc, a does dim rent, does dim incwm do fewn. Felly, nathon ni benderfynu, reit, mae rhaid i ni wneud rhywbeth gyda hwn. O'n i wastad moyn gweithio'n hunan, dod o deulu o bobl sydd yn gweithio'n hunan wedi tyfu lan gyda mam a dad yn rhedeg busnesau gwahanol yn cynnwys siop a tea-room bach. Oedd eisiau gwneud ychydig o waith, a eisiau ailweirio y selar a'r siop, a ath yna gwmni trydanol lawr. Nath Lisa wedyn dderbyn galwad yn dweud, well i chi ddod yma, ni wedi ffindo rhywbeth fi'n credu dylech chi ddod i weld e. Cyrraedd y siop, a oedd y trydanwr wedi ffindo ein bag arian, beth sydd rhywbeth digon tebyg i hynny. A fewn y bag, oedd yna gwn, rhywbeth digon tebyg i revolver. Edrych, i fod yn onest, digon dodgy, really. So nes i ffonio ffrind oedd fi'n gweithio ar heddlu, a edrychwch, long story, ond ni wedi prynu siop, a fewn y selar siop, ni wedi ffindo drill. Beth dylun ni'n neud ige? Pa poeni, mae'n digwydd trwy'r amser. House clearances, maen nhw'n ffindo bob math o bethau, jyst cera yna i'r orsaf heddlu lleol fe nhw'n gymeryd y gwn. Ond mae hanes y drill yn ddirgelwch pyr, a falle bod hwnna beth da, bod ni ddim yn gwybod beth oedd hanes y gwn. Misiodd waith yn mynd heibio, ac ar ôl hynny gyd, oedd Lisa fyna'n teimlo, wel, dyn ni wedi gwario cymaint o egni, amser a garian yma. A o'n i'n teimlo, sa'n ni moyn rhoi'r allweddi neb arall, ni moyn rhedeg rhyw busnes yn hunain yma. A'r syniad oedd agor siop goffi, chydig o wahanol i'r arfer hefyd yn gwrthu gwin a chwrw ar bethau eraill. Felly dyna yw hanes yr adeilad, ond megis dechrau ni mae lot dyn ni ddysgu. Mae Alice dyn ni nawr sy'n bron yn 15 mis, so falle ddim yr amseriad iawn, ond nes i ni brynu'r adeilad hyn tua 2 flynedd yn ôl, wedyn pam doth e'n wag, nawr oedd y cyfle, rili. Dwi'n moyn i Alice cael y fath o profiadau ges i yn tyfu lan, so falle mae dydd Sadwrn yn lle mynd i am diwrnod mas ar teulu'r cash and carry byddwn ni'n mynd. Dwi ddim yn gweud byddai'n hands-on iawn yma. Lisa sy'n mynd i fod yn in charge, a fi'n credu ers serch y briodas, well i fi adael Lisa yn rheoli'r lle a cadw weddol dawel yn y cefndir. Ni yn gweithio yn dda yn gilydd, ond mae fe'n challenge, falle bod mae fe'n perfectionist sydd yn dda, ond hefyd sydd yn frustrating. A dwi'n ddim yn meddwl bod fi ddim moyn pethau wneud yn iawn, ond dwi ddim cweit i'r lefel o fe. Os mae rhywbeth yn mynd o le ar tfeirian coffi, Lisa o'r person cyntaf ni'n gysylltu. Ond o ran cael pethau wedi'i wneud, Lisa's the doer, I'm the talker. Yn gobeithio, wrth i ni ddod allan o'r pandemig, mi fydd yna alw gan bobl i gymdeithasu unwaith eto, a gobeithio bod diod mynd i gynnig y profiad a'r lle yna iddyn nhw'n wneud hynny.